Laast, kui sa paned, siis sa pead vaatama soomust, et soomus jääks alla poole. Aga siin on vaata see teema ka veel, et näiteks siin on lohukoht. Et kui niimoodi oleks, siis jääks lohukoht välja, et alati tuleb vaadata ka seda, et kui hea on, kui jääb sirge serv välja, et siis selle paned üles, et tagasi tulles. Olen õppinud metsandust ja teinud jõudnud magistrikraadini, aga metsanduses õppides see käbilugemine kõik ei olnud päris minu eriala, siis tundsin, et arhitektuur või selline vana arhitektuur on päris südamelähedane teema ja saigi uuritud ja inventeeritud päris palju seto hooneid. Ja juba ülikooli ajal tekis mõte või vajadus laastukatuste või katuste järele ja siis mingi paarkend aastat tagasi sai esimene laastumasin ehitatud. Et laastukatust arvatakse, et on igavesti raske paigaldada, et peab olema jube suur meister, aga tegelikult ei ole laastukatuse paigaldus kui selline üldse midagi keerulist, et tegelikult natukene püsivust ja 5-10 põhitõde ja siis toksi jaga. Aga mina leian, et palju raskem teema on õige materjali leidmine ja tegemine, et see on palju suurem või raskem teema kui see lihtsalt peale löömine. Tuleb siia punn või muhk ülesse, et võt, siin on nagu selline paras, et ta jääb tasane. Ja noh, see mõni sentimeeter kõigub, aga kui sul on hästi palju, üks pakk on hästi laia laastu, paned suure vahega, siis läheb lohku ja kui tihedalt kitsad, siis tuleb muhk, et selles suhtes peaks vaatama seda, et see üleminekud oleks sellised sujuvad. Palk peab, millest laastutoorikud teha, peab olema sirge, hoksavaba. Vädanik ei tohi olla okaspuul ka räni. Et ränist tehtud laast on hästi rabe ja tükib murduma. Selline optimaalne palk, millest laastutoorikud teha, on 25-30, aga saab ka peenemast ja jämedamast. Et peasi jah, et on sirge ja hästi jookseb. Millest laastu tehakse, on kuus, kaab ja ka mänd. Siin on jälle selline väike ebakorrektsus, et noh, ta ei tee midagi, sest et aga noh, ütleme, et ikkagi kui võimalik, siis paned selle rooi vahele ja võtad tagasi tulles ära, sest teine pool jääb ilusti välja. Laast paigaldatakse kas tavaliselt kas kahe või kolme kordsena. Et see oleb sellest, et mis hoonest on, et kõrvalhoonetele, sellistele kuuridele, saunadele, kus on hea tuulutus ja lahtise konstruktsioonid paneks tavaliselt kahekordne katus. Kahekordne tähendab seda, et üks kõikust keskelt võttes on laastud kahekordsena. Vastavalt sellele on ka siis roovi samm umbes pool laastupikku, sest kolmekordsel on vastavalt siis, et laast ulatab üle kolme roovi ja igalt poolt võttes on ta kolmekordne. Mis on laastu eelis veel, on see, et teda saab panna sellisele looduslikule roovile, et kui puidkatustega võrreldes sindelkatust võtta, siis sindelkatus tahab saematerjali hästi sirget talus, samamoodi nagu plekid ja kivid, et siis laast on selles suhtes, kuna ta on looduslik ja mängib, siis ta kannatab väga hästi lüüa sellise ümarale ja vanale roovile, et
et ka see on väga tihti üks oluline asi, miks laastu pannakse, et ei pea vastavalt roovi, olemasoleva roovi samule saab panna laastu pikkuse teha. Et... Nii.